Alvöru skriður virðist loks komin á friðarviðræður Úkraínu og Rússlands. Mannréttindasamtökin Amnesty International saka Rússa stríðsglæpi í Mariupol. Þrátt fyrir áframhaldandi skuldasöfnun ríkisins segir fjármálaráðherra að áfram verði hægt að verja opinbera þjónustu án þess að fara í niðurskurð eða sérstakar tekjuöflunaraðgerðir. Hann geti nýja fjármálaáætlun í morgun. Kona sem örkumlaðist við fæðingu eins stærsta barn sem fæðst hefur á Íslandi undanfarna áratugi undirbýr nú stefnu og hendur ríkinu vegna meintra mistaka og vanrækslu við veitingu heilbrigðisþjónustu. Lögreglan í Bretlandi ætlar að sekta 20 manns fyrir að hafa sótt veislur í Downingstræti 10 í trássi við sóttvarnareglur. Veislurnar voru meðal annars haldnar á meðan þjóðin syrði Filippus drottningamann en minningarathöfnum hann var haldin í dag. 75 ár eru í dag frá upphafi stærsta Heklugoss síðustu aldar. Jarðeðlisfræðingur segir gosið hafa sýnt hvers megnug íslensk eldfjöll eru. Gott kvöld. Rússar segjast ætla að draga úr hernaðaraðgerðum við borginar Kænugarð og Tjernihíf svo muni. Og stjórnvöld í Úkraínu eru reiðubúin að fallast á að Úkraína verði hlutlaust ríki. Þetta niðurstaðan eftir friðarviðræður ríkjana í Tyrklandi í dag. Mannréttindasamtökin Amnesty International saka Rússa stríðsglæpi í Mariupol. Vonar glæta að stríðinu fari að ljúka. Þannig talað vendingar dagsins. Sendinefndir Úkraínu og Rússlands hittust augliti til auglitis í Istanbul í Tyrklandi í dag í fyrsta sinn í nær þrjár vikur. После сегодняшнего содержательного разговора согласовали и предлагаем решение, по которому встреча глав государств. Про Крым и Севастополь домовлено в двустороннем формате с Российской Федерацией на 15 років взяти паузу. И проводити двусторонні переговори щодо статусу цих територій. Þá segjast Úkraínumenn reiðubúnir að lýsa yfir hlutleysi og hætta við áformum að ganga í NATO. Ef þeir nái samningum við vestræn ríki aðstoð við að tryggja öryggi landsins. Og Rússar segjast ætla að draga verulega úr hernaðaraðgerðum við höfuðborgina Kænugarð og Tjernihíf í norðaustur Úkraínu. Таким образом, при условии быстрой работы по договору и нахождение требуемого компромисса, возможность заключить мир станет гораздо ближе. Российская сторона взяла цей договор, в якому чітко прописані спосіб закінчення війни для вивчення і для своїх зустрічних пропозицій. Бандарісk stjórnvöld segjast treysta orðum Rússa varlega, en staðfesta þó að herlið þeirra virðist á leið burt frá Kænugarði. Það virðist því loks alvöru skriður á friðarviðræðum og það lífsnauðsynlegt fyrir íbúa Úkraínu. Time is running out for civilians in Mariupol and in other frontline areas who have now gone for weeks with no humanitarian assistance. Никто никакой помощи не помогал. Квартиры горели, просили, тушите, помогайте. Никто это не делал. Умирая на глаза, ни воды, ни есть, ничего. A denial of humanitarian evacuation and humanitarian escape for population and targeting of civilians and civilians' infrastructures in ways which, according to Amnesty International investigation, amount to war crimes. Ríkið mun halda áfram að safna skuldum næstu árin samkvæmt nýrri fjármálaáætlun. Skuldahorfur hafa batnað frá síðustu áætlun og mun draga úr skuldasöfnuninni jafnt og þétt. Verðbólga mælist nú 6,7% samkvæmt nýjum tölum Hagstofunnar og hefur ekki mælst meiri frá 2010. Í fjármálaáætluninni miðað við 5,9% af verðbólgu í ár en gert ráð fyrir að hún verði 3,5% á næsta ári og muni ná markmiðum Seðlabankans árið 2025. Þá spáð meiri hagvexti árinni fyrra og talaði að atvinnuleysi muni lækka hraðar en áður var talið og verði 4% en það nú 5,2%. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra kynnti fjármálaáætlun 2023 til 2027 í morgun sem gerir ráð fyrir að skuldir verði 230 milljörðum króna lægri en síðasta áætlun sagði til
hagvöxtur sjá að rétta af stöðu ríkissjóðs. Við getum varið opinberu þjónustuna áfram að þess að þurfa að fara í niðurskurð eða sérstakar tekjuöflunar aðgerðir. Þó stefnt að því að breyta skattlagningu ökutækja. Skatttekjur vegna rafbílavæðingar hafa dregist saman frá 2010. Þannig hafa tekjur á vörugjöldum dregist saman 60%, tekjur af bensín- og olíugjaldi 40% og 30% af bifreiðagjöldum. Þessi ökutæki hafa ekki verið að greiða gjald eftir notkun á vegakerfinu, en til framtíðar þá þurfum við að smíða nýtt módel. Þá fylgist tækifæri í að einfalda ríkiskerfið og með því að auka stafræna þjónustu. Kaupmáttur heimilanna hefur vaxið í gegnum faraldurinn sem stór merkileg staðreynd, en það líka merkileg staðreynd að þrátt fyrir gríðarlega mikinn hallarekstur ríkissjóðs að þá hagvöxturinn sem að við erum að sjá í tölunum núna að hjálpa okkur að vaxa út úr þessu og það það sem við vildum einmitt gera. Bjarni segir að auka verði framboð á húsnæði til þess að eiga við verðbólguna og lækka vaxtastig. Ráðherra kynnti í dag að árlega séu 1000 íbúðir fjármagnaðar af ríkinu í gegnum stofnframlög og hlutdeildarlán. Í nýrri fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar kemur hins vegar fram að 2 milljarða króna auka framlagi sem veitt var til þessa frá 2020 til 2022 mun falla niður. Það mun því lækka úr 3,7 milljörðum króna árlega í 1,7 milljarða. En auðvitað skiptir öllu að þetta verðbólguskot sem við erum að upplifa núna að það líði hjá og við verðum að vera reiðubúin til þess að axla ábyrgð á því. Heildarskoðun á húsnæðismálum stendur yfir og segir Bjarni kjara viðræður í haust og auki framboð á húsnæði vega þungt á þessu ári. Já, þessa fjármálaáætlun segir að við fjármálaráðuneytið sem þetta sé framsækin og kraftmikil verðmætasköpun. Ari Skúlason, tekur þú undir það? Já, kannski ekki alveg. Það svolítið mikið bjartsýni sem þarna. Auðvitað þetta ríkisstjórn sem að segja hvað hann ætlar að gera næstu 4 árin. En þetta byggir svo sem á því að til dæmis að það reikna með því að tekjurnar aukist 25% en útgjöldin bara 15%. Það ekki alltaf sem að það gengur upp en auðvitað þetta gott plagg út af fyrir sig, langt, erfitt að lesa það, tekur langa tíma en mörg góð markmið í sjálfu sér. Núna er stríðið í Úkraínu hafa ýmisleg áhrif og verðlag, það eru margir kjarasamningar lausir bæði í haustu og næsta ári. Þessi óvissa tekið með inn í þessa áætlun? Nei, mér finnst það í sjálfsög ekki, sko, það er ekki, svo það ekki þannig að það eru margir kjarasamningar lausir, sko, það eru allir kjarasamningar lausir, sko, á næsta ári, sko. Nei, það er, sko, þegar að talað að sé, eilast því slegið föstu að sé mikill framfara tími framundan, þá verður bara auðvitað að taka mið af því, sko, að heimurinn náttúrulega mjög óöruggur. Við erum nýkomin út úr einni kreppu og mikill óvissu tíð sem að virðist vera að fara vel hjá okkur, en það er að koma allt annað í staðinn og við eigum eftir að sjá fullt af afleiddum áhrifum stríðsins í Úkraínu á verðlag og á vöru hérna gæti komið vöruskortur á ýmsum sviðum við erum að heyra byggingarefni og svo framvegis sko sem að gæti haft alvarleg áhrif fyrir okkur við vitum það bara ekki enn. Er nóg gert fyrir heimilin í þessu? Ég svo sem ekki skoða það nákvæmlega en það náttúrulega gefur auga leið að á koronakrepputímanum hefur verið gert mjög mikið fyrir heimilin og það auðvitað stendur þar sem er sagt í þessar áætlun og ef maður ber saman tíman núna síðustu 2 árum eða við tíman 2008-2009 þá náttúrulega heimin og haf þar á milli þannig að því leiti hafa stjórnvöld staðið sér vel en hins vegar er það líka boðað að það þurfi að fara að draga úr þá að stöðva skuldastöfnun og þá að minnka halla markmiðum miklu minni halla en áður og það þýðir náttúrulega það að reikna með að það veri skorið úr þjónustu gefur auga leið. Og þeir sem hafa áhuga að kynna sér fjármálaáætlunina, allar 475 blaðsíðurnar, geta farið inn á vef stjórnarráðsins. Takk fyrir það Kristín Sigurðardóttir og þið haldið áfram umræðum þetta í Kastljósinu í kvöld, Baldvin. Já, við fáum til okkar formann fjárlaganefndar og 2 þingmenn úr stjórnarandstöðu til að ræða bæði fjármálaáætlun og störf þingsins. Það var auðheyrt í dag að ekkert samkomulag milli stjórnar og stjórnarandstöðu þingstörfin. Við ætlum einnig að ræða stöðu erlendra sérfræðinga á Íslandi en viðmælandi Kastljós segist geta valið á milli þess að vera háð vinnuveitanda eða maka. Svo þetta við líka líta við á myndlistasýningu hjá Einari Erni. Fylgjast að sjálfsögum með því en hugum þangað til að öðrum fréttum. Kona sem örkumlaðist við fæðingu eins stærsta barn sem fæðst hefur á Íslandi undanfarna áratugi undirbýr nú stefnu og hendur ríkinu vegna meintra mistaka og vanrækslu við veitingu heilbrigðisþjónustu.
Bergþóra Birnudóttir, sem er hjúkrunarfræðingur og hafði áður eignast tvö stór börn, telur ljósmæður og lækni ekki hafa tekið mark á ítrekuðum kvörtunum hennar á meðgöngu og ábendingum mikla stærð þriðja barnsins sem hún gekk með. Þá segir hún barninu hafa verið þrýst út með óhóflegum krafti í fæðingunni og að sá mikli vöðva og taugaskaði sem hún hlaut í grindarbotni hafi að mestu leyti farið fram hjá lækni sem gerði að sárum hennar. Eftir fæðingu kom í ljós að barnið var tæp 6 kíló með meðfætt ofvaxtarheilkenni. 6 árum síðar styðst Bergþóra við göngugrind og hjólastól, er stómaþegi og með ígrætan mænuörfa til að minnka óbærileg sársaukaboð frá grindarholi. Hún er alveg óvinnufær. Í áliti landlæknis í málinu segir að unnið hafi verið samkvæmt viðurkenndum verklagsreglum og ekki hafi verið vanrækslu að ræða. Bergþóra undirbýr nú stefnu á hendur ríkinu vegna málsins. Þetta er svo mikil auka þjáning að þurfa að berjast fyrir því að mistök séu viðurkennd. Og það er svo mikil vanvirðingi og niðurlæging og það er svo sárt. En hvers vegna þessi tregða, heldurðu? Það er í rauninni út af því að öryggismenningin á Íslandi bara ekki komin á betri stað. Og við þurfum í rauninni að fara að taka þessi máli gegn og búa þetta miklu betra verklega utanum hjúkrunarfræðinga og lækna sem að starfa þannig að það verði í rauninni bara eðlilegu hluti af starfinu að viðurkenna mistök. Í hverri viku berst að minnstakosti ein tilkynning alvarlegt atvik til landlæknis en það eru atvik sem geta valdið varanlegum örkumlum sjúklings eða dauða. Fjallað verður öryggi sjúklinga og sögu Bergþóru í kveik á RÚV í kvöld. Íslensk kona grunuð að hafa rænt þremur börnum sínum af heimili föður þeirra í Noregi í gær og fluttuð með einkaflugvél til Íslands. Stundin greindi frá þessu í dag. Faðirinn sem einnig íslenskur kærði málið til lögreglunar í Noregi. Karl Steinar Valsson, yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra, staðfestir í samtali við fréttastofu að yfirvöld í Noregi hafi haft samband við lögregluna hér á landi út af málinu. Í Facebook-færslu sem konan birti í dag segist hún hafa tekið ákvörðun að ná í börnin eftir langan undirbúning og eftir að hafa ráðfært sig við fagfólk. Það tekur lögregluna að meðaltali 14 mánuði að rannsaka nauðgunamál. Þá eiga málin eftir að fara á borð hér að saksóknara og fyrir dómstóla sem getur tekið marga mánuði til viðbótar. Dómsmálráðherra segir þetta ástand óþolandi og boðar gjörbreytta og bætta stöðu brotaþola. 340 kynferðisbrotamál eru nú til afgreiðslu hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu. Samkvæmt upplýsingum frá ríkislögreglustjóra lauk lögregla rannsókn 605 kynferðisbrotamála í fyrra, þar af 173 nauðgunarmálum. Meðal málsmeðferðartími nauðgunarmála hjá lögreglu voru 425 dagar eða 14 mánuðir. Samkvæmt upplýsingum frá héraðssaksóknara voru 8 nauðgunarmál lengur en ár í afgreiðslu hjá embættinu í fyrra. Þetta óþolandi ástand eins og það er. Nú erum við búin að bæta heilmiklu fjármagn inn í þetta á þessu ári sem mun leiða til fjölgunar bæði í rannsóknmála og saksókn þar sem að flöskuhálsinn nú hvað erfiðastur í þessum viðkomumálaflokki. Honum hugnast að komið verði á fót miðlægri rannsóknardeild kynferðisbrota og boðar bætta stöðu þolenda. Þetta er fyrst og fremst þess að aðgangur brotaþola að upplýsingum og stöðu mála í kerfinu og hvernig brotaþoli getur komið á framfæri sínum sjónarmiðum, bæði gagnvart rannsakendum og þá saksókn og dómstólum. Talskona Stígamóta sagði í fréttum Rúvi í gær að það skyti skökku við að sakborningar fengju refsingu mildaða vegna tafa á málsmeðferði kerfinu, en þolendur fengju ekki bætur á sömu forsendum. Þetta meðal annars það sem mun taka breytingum með þessum nýju lögum sem ég búin að leggja fram núna. Reglubundin skimun fyrir krabbameini í ristli hefst á næsta ári. Yfirlæknir segir að fólk fái send heimapróf sem það sendur svo til baka með sínum. Hann veit ekki hvers vegna það hafi dregist í 20 ár að hrinda áformum reglubundna skimun í framkvæmd. Krabbameini í ristli og endaþarmi er næst algengasta dánarorsökin þegar kemur að krabbameini hér á landi. Árið 2001 mælti landlæknir og þverfaglegur hópur sérfræðinga með því að hafin yrði reglubundin skimun fyrir krabbameini í ristli. Hún er þó ekki hafin enn. Hvers vegna er þetta ekki byrjað? Ég kann ekki góða skýringar á því. Krabbameinsfélaginu var falið að undirbúa þessar skimanir og lauk þeim undirbúningi fyrir 5 árum en síðan hefur ekki gerst neitt. Síðastliði sumar fól heilbrigðisráðherra heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins að ráðast í verkefnið sem hefur sett á laggirnar samhæfingarmiðstöð krabbameinsskimana. Við stefnum á að þetta geti hafist á næsta ári. Akkur ekki fyrr?
Þetta krefst mikils undirbúnings. Við viljum vera alveg vissum að allt sé tilbúið þegar við byrjum. Það ekki gott að byrja einhverju sem að þarf síðan að endurskoða. Hvaða aldurshópur þetta sem verður skimaður? Já, hugmyndin að við skiptum þessu upp þannig að það verði gerð hægðapróf hjá aldurshópnum 60-69 ára. En svo verði ristil speglanir einnig í bóði en eins og ég segi þá eftir að ákveða endanlega útfærslu. Þið ætla ekki að fara niður í 45 ára eða 50 ára? Ég, það er í skoðun að fara niður í 50 ára en við förum ekki neður það. Ristilkrabbamein hjá yngra fólki sé sjaldgæft. Hægðarprófin mun fólk taka heima hjá sér. Það gengur út á það að leita að blóði í hægðum sem að geta þá endurspeglað blæðingu frá krabbameini til dæmis. Og hugmyndin þá að senda fólki þessi próf heim og þannig að fólk geti tekið sýni sjálft og senda í rannsókn. Breska lögreglan ætlar að sekta 20 manns fyrir brot á sóttvarnalögum í bústað forsætisráðherra landsins. Fyrir á þessu ári komst upp að hið minnsta 12 samkvæmi sem haldin voru í Downingstræti 10 á meðan strangar samkomutakmarkanir voru í gildi í Bretlandi vegna koronaveirufaraldursins. Málið var kallað Partygate og forsætisráðherrann Boris Johnson sótti hið minnsta 3 af þessum samkvæmum. Uppljósturinn veisluhöldin olli mikilli reiði í Bretlandi og kallað var eftir afsögn forsætisráðherrans sem baðst afsökunar á að hafa sótt umræddar veislur. Ekki enn vitað hver þau 20 eru sem sektu voru eða hvort Johnson sé þeirra á meðal. Breska lögreglan segir að rannsókn málsins sé ekki lokið og því ekki útilokað að fleiri verði sektu fyrir brot á sóttvarnalögum í forsætisráðherrabústaðnum. Og áfram í Bretlandi, 2 af þessum partíum sem framfóru í Downingstræti 10 í miðjum COVID-faraldri voru haldin á meðan flaggað var þar í hálfa stöng vegna andláts Filippusar drottningamanns. Hann lést í apríl í fyrra en minningarathöfnum hann var haldin í dag. Filippus, eiginmaður Elisabetar Englands drottningar, lést sem fyrir segir í apríl í fyrra, 99 ára aldri. Útför hans var fámenn vegna mikillar útbreiðslu koronaveiru smita í Bretlandi og því var hertog hans af Edinborg minnst í Westminster Abbey í dag af viðstöddu fjölmenni. Viðvera viðstaddra vakti þar mismikla athygli. Talsvert hefur verið rætt og ritað heilsufar Elisabetar sem verður 96 ára í apríl. Hún gekk hins vegar sjálf inn kirkjugólfið með Andrés son sinn sér við lið. Sá hefur lítið sést opinberlega eftir að hann var sviftur öllum meðfættum starfsgildum sínum í kjölfar ásakana kynferðisofbeldi gegn bandarískri konu. Þá var Boris Johnson forsætisráðherra sömuleiðis viðstaddur í skugga ásakana vanvirðingu við konungsfjölskylduna með partíhaldi á meðan þjóðin syrði Filippus í fyrra. We give thanks for His Royal Highness the Prince Philip, Duke of Edinburgh. Breskir fjölmiðlar hafa svo gert sér talsverðan mat úr fjarveru Harrys Bretaprins og eiginkonu hans Meghan Markle sem búa í Bandaríkjunum og gerði sér ekki ferð yfir hafið að þessu sinni. Í dag eru 75 ár frá því stærsta eldgos síðustu aldar hófst í Heklu. Jarðeðlisfræðingur telur holt að rifja þetta gos upp því það sýndi hvað íslensk eldfjöll geta gert þegar þau eru í ham. Að morgni 29. mars 1947 rumskaði Hekla úr dvala, snarpir skjálftar, mældust strax í upphafi og drunur og dynkir heyrðust allt vestur og firði út í Grímsey. Og menn áttuðu sig náttúrulega kannski ekki á því að þetta var náttúrulega stórt, mjög stórt gos. Þetta var svona af stærra gráðun 1 rúmkilometri sem kom upp en maður að gáa því að þjóðin hafði nánast ekki þekkt negin eldgos fyrir þennan tíma. Þegar þetta gos kom þá voru sára fáir á Íslandi sem höfðu séð eldgos yfir höfuð. Páll segir þetta gos mjög merkilegan atburð og stærð þess hafi gefið skakka mynd af íslenskri eldvirkni. Áhrif þess voru talsvert meiri en af flestum öðrum eldgosum í seinni tíð. Já, það má segja það. Það var það náttúrulega gjóskufall talsvert á stóru svæði og það fóru einhver bíli fóru í eyði eftir þetta. Það var talsvert tjón vegna þess að það eitraðist búfé og þess að það var flúreitrun sem fylgdi í kjölfarið og þess að það, þannig að þetta var virkilega sýning á því hvað eldfjöll geta gert ef þegar þau eru virkilega í ham og sérstaklega Hekla því að Hekla er nú svona með hættulegri eldfjöllum Íslands. Hekla býr sig enn og nýundir að gjósa og fólk sem nálgast fjallið fær SMS frá almannavörnum að gæta varúðar. Fyrirvarinn á Heklugosum er mjög stuttur. Hann getur verið sem sé 20 mínútur, kortir 20 mínútur.
frá því að fjallið gefur hósi fyrstu merkjum að það sé gosi að sé og þangað til að gosið kemur upp og byrjun á heklugosum hefur tilhengu til að vera mjög öflug. Gosstrókurinn getur náð upp í flughæð á nokkrum mínútum og því skapað hættu fyrir flugvélar á leið þar yfir. Þessi stutti fyrirværi gerir göngur á fjallið einnig varhugaverðar að mati Páls. Þetta alveg að mæla með því að göngu hópar sem ætla sér að fara á heklu fari bara á næsta topp við og horfi á heklu í fjallag. Hún fullt eins falleg að sjá úr næsta nágrenni eins og að fara upp á topp. Og þá að veðri. Háþrýstisvæði mun tegja anga sína til landsins á morgun og því viðbúið að sólar muni njóta við víða land. Vindur verður yfirleitt hægur en þegar kemur að hitafari má reikna með næturfrosti mest allt land. Daghiti ætti að vera á bilinu 1-6 stig. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurspá næstu daga að lokum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Ásmundur Einar Daðason, ráðherra íþróttamála, segir þjóðarleikvanga í íþróttum sannarlega á dagskrá ríkisstjórnarinnar á kjörtímabilinu þótt engri fjárhæð hafi verið úthlutandi verkefnisins á nýrri fjármálaáætlun. Það er algjörlega skýrt að þetta í stjórnarsáttmála. Mikil spenna í öllum fjórum úrvalsdeildum körfu og handbolta. Skammt eftir að deildakeppnunum og forboðin sem úrslitakeppnunar eru handa við hornið. Og Kristján Eriksen lék í dag að nýju á Parkan í Kaupmannahöfn þar sem hann fór í hjartastopp í júní síðastliðnum. Hann skoraði í endurkominni sem var tilfinningarík. Þá skulum við rifja upp hvað sem var helst í þessum fréttatíma. Alvöru skriður virðist loks komin á friðarviðræður Úkraínu og Rússlands. Mannréttindasamtökin Amnesty International saka Rússa stríðsglæpi í Mariupol. Þrátt fyrir áframhaldandi skuldasöfnun ríkisins segir fjármálaráðherra að áfram verði hægt að verja opinbera þjónustu án þess að fara í niðurskurð eða sérstakar tekjuöflunaraðgerðir. Hann kynnti nýja fjármálaáætlun í morgun. Kona sem örkumlaðist við fæðingu eins stærsta barn sem fæðst hefur á Íslandi undanfarna áratugi undirbýr nú stefnu og hendur ríkinu vegna meintra mistaka og vanrækslu með veitingu heilbrigðisþjónustu. Lögreglan í Bretlandi ætlar að sekta 20 manns fyrir að hafa sótt veislur í Downingstræti 10 í trássi við sóttvarnareglur. Veislurnar voru meðal annars haldnar á meðan þjóðin syrði Filippus drottningamann en minningarathöfnum hann var haldin í dag. 75 ár eru í dag frá upphafi stærsta heklugos síðustu aldar. Jarðeðlisfræðingur segir gosið hafa sýnt hvers megnug íslensk eldfjöll eru. Það var þessum fréttatíma lokið en við flytjum ykkur frétti næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Þangað til og þar eftir má finna nýjustu fréttirnar á vefnum okkar rúf.is. Verið sæl og hafið það gott. Á RÚF í kvöld. Fréttaskýringaþátturinn Kveikur sendur út hálfsmánaðarlega. Rannsóknarblaðamenn skoða þar samfélagsmálin frá ýmsum hliðum. Trúður. Félagarnir Frank og Kasper snúa aftur í 8. þáttaröð dönsku gamanþáttana Trúður eða Klón. Laustengd og leiðug eru gamanþættir frá BBC hinn seinni.